öksürük şuruplarına uzanmayı bırakın. Bunun yerine yatıştırıcı ve sakinleştirici bir bitki deneyin. Öksürük otu yeni favoriniz olabilir. Öksürük otu öksürüğü hafifletir. Tahriş olmuş boğazları hızla yatıştırır. Balgamı azaltır ve daha rahat nefes almanıza yardımcı olur. Anti-inflatuar bileşikler açısından zengin, hafif bronş tahrişini sakinleştirebilir. Çay olarak kullanın. Buhar teneffüsü olarak kullanın. Ama abartmayın. Hızlı rahatlama, doğal geçmiş, basit hazırlık. Öksürük otu kısaca bu.